Kabar duka datang dari dunia musik tanah air. Mantan penyanyi cilik Puput Novel meninggal dunia usai perawatan karena mengidap kanker. Kabar meninggalnya Puput Novel itu disampaikan Ruli Siahaan, selaku pihak manajemen. Disampaikan, Puput Novel meninggal dunia pada Minggu, 8 September 2024 pukul 18.24 waktu Indonesia Barat. Puput Novel meninggal dunia dalam usia 50 tahun. Telah meninggal dunia artis cantik dan baik hati Mbak Puput Novel dalam usia 50 tahun, kata Ruli dalam keterangannya. Rencananya jenazah Puput Novel akan disemayamkan di rumah duka kawasan Kebayoran Baru, Jakarta Selatan. Puput Novel yang memiliki nama asli Putri Zizi Novianti lahir di Jakarta, 31 Agustus 1974, 50 tahun. Ia merupakan seorang penyanyi, pemeran, dan presenter berkebangsaan Indonesia. Puput Novel yang memiliki darah seni dari orang tuanya mulai terjun ke dunia hiburan sebagai penyanyi sejak masih anak-anak pada era 1970-an. Selanjutnya ia berprofesi sebagai aktris film dan sinetron di dunia hiburan tanah air.